Radio Philippines Network. DZRL Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKT Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po sa RPN DCKI alas 9:32. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa padagos na pag-asigurar na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo, nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kanto sa kungunyan. Pinapaisi sa gobos ng miyembros konsolidores kan Caso Reta 3 na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar ninyo na April hanggang June 30, 2023 lamang, kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharinging Caso Regulatory Office sa inyong lugar. Pamilya padala, ML Kwarta padala, mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan, sa M. Lulian, ang hindi nagkakaingatan. Padala yung kinakailangan, lapis na inaasahan, mabilis makakarating sa paroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Bueno mga tugang, welcome sa tuyang programang Bicol Connection. Abot kitang 11 o'clock in the morning kapag ulay-ulay ka napapunan natin mga nyal daw. Pag-receive ni mga report tali sa mga karonda. Pagkikipag-ulay sa posibleng maging newsmaker. Si Riman po ang sa kuyang partner sa lado technical. Digdian sa kuyang idol si
Idol Cap Charlie Binaobra. Good morning man kay Abon. Binaobra, masulod da kay Chairman yan sa party kan Guyudan, Bato Camarines Sur. Yang digdi sa information si Ricky sa Gayap kan Buhi Camarines Sur. Sa transmitter site ang samuyang Guapito, Chief Technician Engineer Abilindon Toralio. Ang samuyang Senior SJ Tony Saison. Isa senior palan, Jimmy or Tony? Pero si Tony na anong matik Saison. Perang taon na ni si Tony kaya digdi sa RPN saka si Jimmy. Kaya mga senior na yun. Yaon man po sa luwas si News Director Philip Barasina alias DJ Pugi. Si Karondang Bani Tataro, Kagawad Jonathan Oliva, sa pahinginot ni Production Manager Manding Sarion. Yaon man sa newsroom and sa moyang news content writer and newscaster June Verdiplo. Sinibapang mga pagiriba. Maray man na nagtataga oran-oran mga tugang. Ini po kayang namati tabagang lanit kang saldang. Talagang maarasahas. Aros sa mautsa na kita sa sobrang init kan panahon. Pero tanagoran-oran kasubanggi. Nag-oran-oran man ngunya na amin na aga. Nya ko medyo mapirpresko ang palibot kan sa tuyang lugar. Lalo na digdi po sa syudad kan Iriga. Pabor man sa mga paraumat, igwa ng mga umang garatak na po. Dahil hindi nadidiligan. Ngunyan po, tanag-oran-oran medyo nadiligan ang natitigang na lupa sa satuya pong lugar. Maray man po baga pamiri minsan na ang natitigang na nadidiligan man. Siya po baga ano ha? Oy, kaway-kaway sa mga may plano pong magkandidato sa SKN Barangay Eleksyon. Ngunyan na taon, Oktobre, ay aba. So mga iri-snap dyan na magtaga-tertino sa mga butante. So mga maluyang performance na mga elected incumbent official, magtaga-pahiling na po kamuning gilas. Magandang umaga kay paring Eddie Castillo ng Chaong Quezon at si kay paring Pong Castillo at kay Maring Pasing at sa aming apo Bibi Jana Georgette Castillo Lim, anak ng aming panganay na si John Gerard Balang Lim at ni Joycel Barlita Castillo Lim. So, kumusta na lang kayo dyan sa Barlita and Castillo Lim family sa Chaong Quezon. Nagbabiyo ang aking partner si Boss Cap Charlie Binaobra, ang sakuyang idol. Busis pa sa nangayapadi ni paring Cha, sabi ni paring Kun. Garo ngayon nakaka-antay-stress sa pagmaniyo ko. Ayun, kan Domingo Dana, na-antay-stress ngayon na naman niya ako paring Cha. Tanong niya ako pa di, lang ganyan niya pagparang rungokong kang boses ka din ni paring Cha. Kasi mga music niya ngayon, nagkikidol-kidol ngayon kami ni Mrs. Dalaw kan kutsi. Saka ito ngayon mga sampulong tugon sa mga parainom, saka sa mga bagong, sa mga ikakasal.
Uso pa ko niyang padian mga duti-duti sa mga kinakasal. Kampanahon da kaya, mga nag-aaragom, may mga duting daga, pwedeng umahan, pero puhunan man. Kaya ngunyan, mayo na kaya, nagkakaberistuhan na lang sa text or sa cellphone, nag-aaraguman na. Well, good morning man, kay Ma'am Kayla Ligasyon. Ansa mong magayong-gayo na admin manager and finance manager. Sige sa nang gayon. Sa mga Facebook Live viewers mi, kirman ng Marisa Mendoza ng Limassol Cyprus. Uy, salamat sa sa magayon na short pant na ipinadara. Garo niya ako pambagit sa niya. Madali na baga niya ako akong maging forget. Oy, garo next day, mabalik bayan si Hermana sa Pilipinas. Garo mapasir-pasir man. Oy, sa mga mapiesta, napaparong ko na pali dyan sa sa Nabuo Camarines Sur, napaparong ko an igado. Napaparong ko na an fried chicken, an lechon, ang hamon, an karpang ginataan, paksiw, napaparong ko na dyan sa residensya ni Kagawad Jonathan Oliva, ang sa tuyang Karonda. Ano daw? Masakyada kita naman pa di sa Nabuo, pading kaptya o day. Pag nag-uran kaya, masakit Ako nga pasiring ko pa sa naligdi sa istasyon. Aba, talagang basa na tulos niya ako kuning uran. Nagpo-programa man sana ako. Aba, basaan sa kuyang bado. Okay, good morning kay Martz Ramos kang Manila, nagawawatsing mas peri-permi sa kapig si Sherman ang sa tuyang mga programa sa kani Hermanang Marisa Mendoza ng Limassol Cyprus. Good morning man kay Hermanang M.E. Medroso and kay Bayaw SPO4 Ernesto Medroso kan Calabanga PNP. Oy, good morning sa mga taga-DSWD na sige man po ang panaong ayuda sa mga tiyos niya itong mga kababayan. Sana all. Dahil pag pilion, ano yan DSWD? Dahil man namumuliti kayo pa din, very good. Sana gabos na tiyos, ayudahan kan DSWD. Uy, madali nang mag-celebrate mang kang piyesta. Uy, dyan pa lang sa Nabuo, happy piyesta kay Mayor Persimbulan. Sa gabos na mga local official. Mahanda ka mo? Pwede man kita makipamista pa di. Sunod na napaparong ko ang mga handa dyan sa may party kan Barangay San Agustin, kan Siyudad kan Iriga. Garo napaparong ko na ang adobong baboy ramo. Diyan sa may party kan residensya ni former director Engineer Steve Andalis sa kaki former GM Edith Andalis. Garo gulpian handa Ako duman lang ko sa adobong baboy ramo padi. Tadyang ko nanamitan ang adobong baboy ramo. Mas masiram kaysa sa ining nababakal tang kilo-kilong karning baktin. Siton sintro.
Saka na, ano kaya, mga pids na bagang pigkakarakan kaniyong nababakal tang karning urig sa merkado, ano? Pero kung baboy ramo, mga duot-duot lang palang kinakakang kayan pa di. Mga surusagma. Kaya, salbado sa kolesterol. Tamis kita ba? Pirting ka kanon. Oy, good morning sa Iriga City. City of Spring. City of Spring po kita. Pero ano daw dahil pa po naantos na masirbihan po kan sa tuyang water district as in prime water an haros 30 barangay sa siyudad kan Iriga. Samantala kita po ay turingan na City of Spring baga kita padi. Pero may mga barangay na dahil pa man nasisirbihan kaning water district ta. Lalo na po baga na nagkaigwa na sinda ng joint venture kan prime water. Excuse po. Pero ano po ang nangyari? Mayo pong naidagdag gayod na sikira 5 lamang na barangay naabuto na kan tubig, serbisyo kan water district, kan prime water sa Iriga City. Samantala, napuon na magkaigwa po ng joint venture ay kadakol pangako na mga programs, plano para gibuhon sa tuyang syudad. Saro lang ang na-stress kita na ginibo, pabor sa prime water ang madagdagan po din 12% gayong value added tax ang sa tuyang monthly bill na pinagbabayaran. Ano naman tayo. Pero ito pong pabor para sa mga constituentes. Naabuton lamang ng supply ng tubig kan prime water ang nagkapira pang barangay sa siyudad kan Iriga. Garday pa po. Kaya po garo may plano na po ang bagong nakatukaw nyo na board. May mga bago pa lang dyan na membros ka na hunta direktiba. Ama kon mong padi, naging membro na palang ka na board of director dyan. Na yung ngunyan gayod ang nagtutukaw na chairman kan board of director kan prime water na reviewon as in aramon kung ano mananggad ang mga nakapalaman sa joint venture contract na ni or kung mayo man sa napong kamugtakan ng pagjuro joint venture garo may question ining pading nakatukaw na direktor kan hunta direktiba na tunawo na sana na useless. Naggabat lalo ang bayaran kan sa itong mga konsumidores dahil kan ipinatong ipigdugang na bayaran na ining 12% value added tax kada bulan. Ako pigimbitaran ni Vice Mayor Edsel Di Maywat kan siyudad kan Iriga dawa turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pagserbi sa publiko ang manehamento kan prime water. Duro gabos na opisyalis dyan nag-atindir. Yaon dyan ang sa kuyang padi si former councilor, general manager kan Iriga City Water District, Loboy Corporal. Yaon dyan ang nakatukaw na prime prime water na manager, si Mr. Johnson Tan ba yun? Ano apelido kayo? Johnson, Victor, para simbagon ang mga kaputan kan August Body, malatay nimbitaran mampalan ni Vice Mayor si Rex Oliva, ang City Mayor kan siyudad. Para saro man po sa maghapot asin hagadon ang paliwanag
asin na ramon kung ano na ang status asin kumustahon ang serbisyo kan tubig hali sa prime water sa siyudad kan Iriga. Dahil sa kaya ang nagtugot kay ni na magkaigwa po ng joint venture. Ta kahit to da baga gustong sabihon ta kan panahon si Mayor Madil kadto sa kan mga membros kan sanggunian nagtugot na magkaigwang joint venture sa rason na mas lalo daang ma-improve ang serbisyo. Yo dati, sabi kan mga tagabuy. Kaya ano daw, kaya nagkaigwang joint venture ta nalulugi ang Iriga City Water District ang mga panahon na ito or bangkarote na kaya nagpasaklolo na sa prime water na ini pating prime water na niyan kag sa diri kay ni negosyanteng maray pa di ay masakit na maray ama ko nung rimation tulo si mga member consumers ng 12% value added tax kaya ko babayad ka ngayon ng minimum plus 12% value added tax di nagdudugangan pa sa imong bayaran. Imbes na sindaan sumagot kan sa endang 12% value added tax sa endang negosyo, ipinasa pa sa member consumer, sa mga customer rin dahil. Alam mo nang kadunungan yung kan negosyanteng kag sa diri kan prime water. Arog kayan kaduno. Mga mantika. Kaya ining mga local official kan panahon na nagtugot kan joint venture, dapat ko taan na nagkaigwang public hearing nin maayos kan panahon asin na nagkaigwa ning konsultasyon sa mga member consumer kung mago gusto da kung di na ako banana sa nakita ta joint venture na ngaya approve na o an water district sa Iriga magiging prime water na ang pinakang kapartner o duwa na nag-aasikaso pero parehas manggiraran nga ang serbisyo. Mga member consumers na-improve man po ang serbisyo kan prime water iyo dae kung iyo di salamat kung dae di dapat improve or kung mayo man sa ng pagbabago kung tutunawon na ang joint venture na ini dapat po dae kung ibabalik yan sa City Water District haliyon ang 12% value added tax. Iyan lang ang pakiulay ta. Ikapadi, anong opinion mo? Kung ma-terminate ang pagiging joint venture kan prime water sa Iriga City Water District, halion ang 12% value added tax sa mga member consumers. Ang tubig, ang gabos ng barangay sa siyudad kan Iriga. Barangay, tanang nga ipuman pong malinig na tubig na may inom, ang mga kababayan taluman. Ang mga taga-siton na gobyerno probinsyal. Oh. Tas hindi ba ka nagsusupply ng tubig? Ano kapag ka na pag-supply ninda ng tubig? Pang-supply tubig ninda? Igwa ba kasi nindang garot? Ang Camarines Sur Provincial Capital, igwa ba kasi nindang pagsusupply ng tubig na mga barangay na dahil naabot po nin serbisyo? Truck-truck pati ang sinusupply ninda. Oh. O kung dahil man pa di, yung man sana, ining Bicol party list, may project yan na solar water system. O mag-apply na kamo dyan, maghagad na kamong tabang. Supply in water district sa mga lugar nindo, magkaigwa po nin project hali sa Ako Bicol Party List ining solar water system. Pwede nindong dulokon ining mabuot na Congressman Jill Bungalon asin man si Congressman Saldico.
Or si Ma'am Sally, anong apelyido ka ni Sally? Loses? Oh, yan. Representative sa Kongreso, sindang garo pilot, nagdarakan pilot project na solar water system. Oh. Minisor, na iyo po ang nagpaparasupply ng tubig duman sa mga kababayan ta na inaabot po kan kaining serbisyo kan na rin man na water district, lalo na itong joint venture na mayo man nangyayaring pagbabago or improvement sa sendapong serbisyo, alagad nagpatong pa nin 12% value added tax sa mga member consumers ninda. Arog na sana kaining former Iriga City Water District, di ba? Nangon yan, prime water. Ay ano na tayo? Tabangan garo, kita palagod ang nadali. Nagdagdagan pa sa tuyang bulan-bulan na pinagbabayaran. Pero in fairness po, ikaw man mga marain na naginibuan po, medyo nagkusog-kusog man ngayaan kan tubig sa ibang lugar, sa ibang barangay sa Iriga. Pero igwaman pong dahi pa inaabot. Kaya makita maging ingrato. O kaya ang Ako Bicol Party List, orgulyo ko niyo pa ding inuumaw, padagos, na nag-o-preserve po nin potable water via solar powered system. Yung party list na yun na natatabangan itong mga kababayan tang napapaha nin tubig na maiinom masin tubig na malinis. Na dahil po inaabot ng serbisyo ng tubig kana rin man ng mga water district senterong Bicol Region. Ayan programa. Chingsi, ano lamang daramang barita? Sa party list na ini. Sa party kan Sorsogon, party kan Camarines-Sur, Albay, Catanduanes, Camarines Norte. Aros sa patigay sa Catanduanes, iyo pa. Danin mga the water supply. Bisa Iriga, ikaw amang kayanda ang project sinda. Daning monthly bill, igwa pang ipinatong na 12% value added tax dahil man po gabos nasisirbihan na barangay sa siyudad kan Iriga. Ano kaya nagparabor joint venture pa kita? Ano lugi ang Iriga City Water District? Ang paano na ito? Ano nababangkarote na daw ang water district na ini kang panahon? Takaipuan tapang mag-joint venture, parehas man dyan sa Nabua. Maluya man na serbisyo kan former Nabua Water District. Ngonya naglaog ang joint venture sa paagi kan Tubig Pilipinas. Na gusto na kutaan na kahit ito pa ding magpatong naman, mag-additional ng 12% value added tax sa mga member consumer. Maringaning sinagang kan may hirakon na alkalde ka Nabua
na si Mayor Persimbulan. Pumurupundungo na nga kamo mag-implement kan 12% value added tax sa kada bulan na babayaran na konsumo kan mga consumer nindo. Pakarayaw na nga ngayon nindo ang sa indong serbisyo. Tagrabe nga ang reklamo. Na maluya, minsan maati ang tubig na nagluluwa sa gripo. Tapos ngayon, mapatong-patong pa kamo, ma-additional pa kamong 12% value added tax. Ano nga kamo siniswerte? Kaya, kung dahil nasagang mga tugang, tapos, madadagdagan ang bayaran kan mga consumer kan Nabuo Water District. Abaan na tayo, Diyos ko. Nalaoganin mga darakulang negosyante ang mga saraditang mga water district na kota na City of Spring man sana kita. Di kota na nagloan na sana pa-improve. Kadakol sanang promesa kaning Nabuo Water District dyan sa Nabuo. Kisyo, papakarayon ng serbisyo, pakukusugon ng tubig, magiging potable water, magiging anong apod yan pa dito, talagang malinig na tubig na may inom. Parehas man kan mga buladas man kan prime water, kan maglaog ng joint venture digdi sa Iriga City Water District na tinugutan kan mga dating mga local official kan syudad po kan Iriga. Oh, yan ang nangyari. O ngunyan, apotontaman ang grupo ni Mayor Rex Nauliba. Grupo kan sanggunian good morning, kay Hermanang Marisa Mendoza, kan Limasol sa Sige ang gayon. Iyo. Oo. Good morning, kay Hermanang Marisa Mendoza. Napadaran ako pading short pant. Nya ako ang ipinadara sa kuyang short pant, pang bagets. Nya ako madali na kong maging forget. Ano man niya ako ni yung pinadara mong short pants sa kota? Pambagets. Saka ano niya ako, pasalamatan ko na naramdaman naman niya ako. Aray pa mabagang December pa di. O kundi naramdaman kita ni Hermana di pasalamatan ta pa di. Sa ina pa lang ko, o apotong taman ini, ano man po ang maitatabang kan mga local official kan syudad kan Iriga ngunyan sa pangingenot ni Mayor Rex Nauliba, asin kan sanggunian panlunsod sa pangingenot sa pamamayo ni Dawa Turog, pwedeng gisungon sa ngaran ng pagserbi sa publiko, Vice Mayor Itzilde Maewat, asin membros kan konseyo, mga ilihidong konsyal. Kung sa paghiling nindo nagpasakit ini, prime water sa mga consumers, sa mga concessionaires ninda, sa mga member consumer ninda, tanadagdagan ang bulanan na pinagbabayaran. Kung sa paghiling nindo, mayo man pong improvement na naidudulot. Kung sa paghiling nindo, dahil man nadagdagan ang mga barangay na pinagsisirbihan ninda, ano man ang pangil o kakayahan nindo para i-terminate na po ang pagkakaigwa nin 25 years gayod or 20 years o kumpirapang years na joint venture sa former Iriga City Water District and Prime Water para po tanggalon ang 12% value added tax na ipinatong sa bulanan na pinagbabayaran ng konsumo kan sa tuya pong mga concessionaire dyan sa Prime Water. Ibalik ta sa dating Iriga City Water District. Kung mag-ibunin do yan, aleluya, salamat. Pero, dapat halion ang 12% value added tax na yan. Gobyerno na lugod ang magpadalagan. Ano pa di? Kaya ni pong Water District sa Iriga City, tangarig sa hiling niya mo, mas mapapakaray po asin magigianan man ang sa tuyang mga member consumer. Kung kaya man sanang tabangan kan mga local officials ngunyan kan Iriga na sa effort asin tabang nindo gabos ng barangay sa Iriga pasiring sa bukid masuplayan naman. Diyan kamo
kung pasasalamatan kan mga member consumer. Kung iyan po mag-ibunin daw, maorag ka mo. Pero kung puro lang kita tabil, asin puro sa naman kita query. Kung dahil man sa naman ngayon, pumurundo na. Tapuro lang yan, inaapod na pagwak. Ang gigibuhonin do, mas maray pang pumurundo na kamo. Pero kung may aksyon ka mong gigibuhon, maurag ka mo. Gaarapo na pati kita. Sorry, nasa linya si Karondang Philip Barasina alias DJ Pogi. Bicol Connection Report. Lip, maray na ramrag ka ni mo. Ila. Naniling ko ugma sa sesyon regular kan sa gunang panlungkod kaniriga. Formalon ba sa mga direktor? Ano, barita. Si Reverend Father Tito Liba. Ano yung Dahil ko daw kunyan, kung ano nasabi kan dati kan kayo. bakong ikaw inapod na separation of state in church? Anong ba't sabihin kaya? Pero dahil man yan nasusunod mo, man yan ang mga panahon. Eh, ano naman nasa Biblia ba ka? Oh, Pero pagabot sa tao, iba na bagaan ginigiribo. interview ako. Sa Si Artobispo Rolando Tria, Tirana. ayo, kontakada. Nagpunod pa malamtig arsobispo on separation of church and state sa Nasyon kang Pilipinas. Dahil sa hiling ko kaya kay ni voluntary service ka naman. Ay, kung may honorarium kang pag-receive, na per day. Paano? Tan, di ba nga direktor ka ito, naglayaman man. Anapot ko. Ano ang sa nagre-receive ng honoraryo? Pag sinabing volunteer dan sa yung servisyo. Araw ka ni Father Tito Oliva sa pagiging board of director kang kaskan na Prime Water saka chairman of the board. Voluntaryo ng serbisyo yan o nagre-receive man iniyon ng honorarium? May kuya naran to, baka ulyuhan kita ni Father. Interview. Kaya ano ka na dead kasunod mo dyan sa City Hall sa session regular. Kasod man lang to, tan destino ko ni Father Tito Oliva duman sa San Jose. Namakamakon mo yan. Grabing sakripisyo niya pala. Duman pala siya sa parokya kan San Jose na destino. Mauli lang siyang irigat ma-attend ng regular session. Importante ang pinag-urulayan kasod ma yan sa tanggunang panlungsod kaniriga. Ano po ta, may kakayahan daw na tunawo na ang joint venture kan Prime Water, Iriga City Water District, kan grupo ni Mayor Rex na Oliva, asin kan grupo kan Sanggunian. Sa panginginot ni Edsel Di Maywat. Pero difícil yan, pagabot sa lado kan LGU. Takon puro sa naman query, pagwapo ang gigibuhonin da para sa mga nakatukaw na official kan Prime Water, as in former Iriga City Water District. Ano ang gusto ko, tanggalon nila ang 12% value added tax. Tumar action sila digdi sa bagay nini. Tapos kung ano pwede nindang i-recommendar
dyan sa prime water na masolusyonan ang mga pagkukulang-kulang ng tubig, pagwawara-wara kan supply sa ibang barangay di siyudad kanina. Yeah, sa City of Spring Guide, kita dibut sa supply ng tubig. Na paano? Sabi kayan sa Baaw, Kuntana. Maray kayan, local magpadalagan kaning water district, ibalik na ni sa Iriga City Water District. Oo, takay ito nga ni baga, ikan nagpaparalpak dyan, nag-take over ang Local Water Utilities Administration. Maray, Baka mas mapagarapan serbisyo. baka mas ICWD sa mga concession. eh, tapi na mag-added tax na eh. Ang dipisel digdi. Ang panggunang panlungsod pati kung puro sa naman query, mayo man pinag-re-recommendar na ikakarahay ka na sinambit ng water district. Eh, useless para sa kuya kung puro naman sana kita query dyan sa Sanggunian, sa kan LGU. Dapat na tutulong tutulong Dapat natanggal si Isay. ang prime water. Dapat pag natanggal as in mga employees. So dapat dapat kayo nang gibuong kan grupo ni Mayor Rex Oliva. No. Di magparaturog-turog. Ay kung magparaturog-turog, tapos tayo kayan. So sabi, daw niya, turog, pwede business. Paano pa makauto kung sigan turog-turog? Si Consial Gigi Vargas yani, naghapot. Ano man ang apot niya? May nakabot niya sa kuya na sa mga masunod ang panahon, 29 barangay ang mamili ang supply na tubig. Ay, ano man na apot nga man niya na makadidisganar sa kalakakapaluya man lugod lang. Ano man? Kaya ako tapos, Ano man mga apot man ni Gigi Tarog kayan? Mga huna-huna. Kasi Gigi na naghapot. Nga, kung magtagara parta na kita dito. O ano man simbagan taga Water District? 25 years ang contract namin dito, sabi ni Johnson Chan ng DN. Johnson Chan pala niya. Oo, Johnson Okay, Chan. dyan baga, nagtataram na sana ang taga-prime water. O si Pading Lobby Corporal, o da? May naman siya baga nagbigirong pag-abot sa kung anuhan na mga query, kan mga concessionaire, kan tanggungan panlungsod, ang itinutok do dyan term, ang prime water na, yan mapaluwat ng pahayag. Nung yan nga ni, pinagpasadahan ko, kuda, pabaga si branch manager Johnson Chan. O, di ano man ta? Logika niyon sa tuyang mga member consumer na general branch manager, anong oras na pa? Diyan nga na ang difícil, paano man mapapakarhay ang water ICWD kung mismong ang mga taga-prime water kung pinapabayaan bagaan
mali ang serbisyo sa mga concessionaire. Kaya nga Ang ni. pangako ninda mapapakarhay. Ay, Ang inda. pagpaparasin bag sa naninda. Pangakong garo na papako, lugod na namamatian ka ni ba? Ang pagpaparasin bag pati kay ni branch manager Johnson Chan, 25 years niya ang contract. Up to 50 years. Hmm. Hindi na para halat pa yan. Kan 25 taon bago mapakarayan din ng serbisyo. Ay, grabe man yan. Magpuruti ng buhok kan mga concessionaire sa iriga, o dapat tultol na tubig pag-arog ka yan, Masakit man yan. hindi na wala na sa pagkasito of spring. Dapat kaya, ngunyan, pero ang tao na sinda nag-i-servisyo, dapat ikaw na tulos mga improvement, mga dagdag barangay na naservisyoan. Itong yan luman sa Santa Maria, pumping station, nakupaman na ang functional. Kundi ang ginibok ang prime water, dahil pangani na gahaloy sa pagtukaw ang mga lubot, kastoran tulos kitang 12% value added tax, o na inuragan baga kita. Dawa nung pulok-pulok tang kumunta, mayo man nangyari. Ang may kasalan ka ni, si itong mga local officials na nagtugot na maglaog sa joint venture ang dating Iriga City Water District sa prime water. Di ko tana kung dahil sila nagtugot, di mayo kitang additional na 12% value added tax kada bulan na binabayaran. Bakong iyo, yan tulos ang nangyayaring namati kong paasan tulo sa abagata. O kahit pa ba nagparakontraman na puta si dating konsyal Freddy Boy Biringa kundi nadaog bakat majority. Diyan kayo sa konsiyo, ang majority busis yung namamayagpag. Iba na masakit pag may pinaglalaban man ang yaon sa minoriya, hindi terming iniisip majority. Yung yung problema sa mga arog kani yung mga legislator. Majority, puro majority. Yung Majority nangingibaba. sa pagpasakit, pagpatios. Masakit. Kaya ang mga tao dapat bago talaga maboto ni mga politiko sa kanya-kanyang posisyon na ina-applyan, dapat talaga adala na maray. Oo, nagsasapog sa naman ng kasakitan ligdi. Siyempre, mas lalo pang natios, mga tios. Ang mga taong tios, lalong nagtitios. Oh. Tapos, kung minsan, na local barrio ng pinapaasan ng mga babayadan. Sabi ni Mrs. Lip, ang busis ko na bagay sa ganitong tungka ang nagdadangog kisa ka nag-uurag-urag nga ang busis mo dahil ka mga bagay na mag-ungot-ungot. Pangyayari man ang agong ko. Mas bagay nga sa mo magprograma, itong garo tinutungka ka. Tapang nag-ungot-ungot ka nga, nakakaurag pagdangogon. Pero ka man nga urakon magprograma. Unahaling mo na ng agong ko na anggot sa kuya pag nag-ungot-ungot na ako magprograma. Anggot sa ko. Dapat pala na magpara-ungot-ungot. Ikaw man nga nagpuprograma, ungot-ungot, dahil ka man nga bagay. Bagay nga sa mo, itong karoon tinutong ka magprograma. Bakong ang high blood mo, bawas daldal. Oh. Di bagay magtapang-tapangan ka, sir, sa on the air kasi maraming pinapatay na broadcaster. Ay, yung manang ganun. Yung mga binamadil ka kayong broadcaster pa di. Baka na ako mabadil, balo tulo siya, sabi ni Mrs. Bagay, yung pa man siya, magpagom na lang siya sa iba. Simbagan, wag po, Diyos ko. Masarap ang mabuhay sa daigdig ng mga kababalaghan. Sa totoo lang, mas marami pa ngayong magadan sa ibabaw kang kinabang kung puro kasakitan, kamunduan ang namamatian. Iyo, bagay na pa rin. Oo, difícil yan. Kadakol mga taong nabuhay man, nagpasalamat na nabuhay na iling ang kinabahan. Kanabuhay. Puro kamunduan, puro hinanakit, asin kaapihan sa kapwa, asin sa pamilya. Ayun, sabi ka ni ba, mas maray pang magadan sa ibabaw kang kinabahan. Yan. Anggot sa kinaban. May anggot sa kinabahan, igwang
Sabi ni Pading Cha, mas mareda ang magadan pa di kung nasa ibabaw ka na ko. May katabihan mo mga. Minsan nasa ibabaw ko. Pangyayari, ano pa di? Nagadan sa ibabaw kan si Kabita, nag-inom pala sa Mr. Ning Viagra, lip. Kaya matakot pa, may side effect pala niya sa puso. Ang titulo ko yan, kung minsan nasa ilalim, kung minsan nasa ibabaw, ang labas patay pa rin. Patay pa rin. No. Walang tatagal, walang tatagal. Pangyayari. Anggot si Mrs. na nagdadangog sa kuya. Pati nga ko, high blood kan ang boses mo high blood. Uy, happy fiesta dyan kay Mayor Perkin Bulang. Ano lamang, si Mayor Per pasyaranta o dae? Pero matawoon naman. Matao kayo duman, saka ining panahon ta nag-uuran Yan, pwede man putsiko, sabi sa baaw. Masupog man na taraman ta si Mayor na, Yor, pwedeng magpapatos ng pulutan. Napag-uulayan lang yan. Garo masupog, dahi ko. Take out na lang. Si Jonathan na uli, ba ano ka naman? Yan. Abawi daw, si Jonathan. Ano nantig? Paramdam. May lamang mo nagpaparamdam Kaya, ano lamang nantig? Dahil basang nagpaparamdam. Piyesta baga nantig siton kaninyo sa nabuha. Happy piyesta nantig. Oh. Kadakol man dyan, pwedeng pamistan. Si Sayman. Hindi na Si Kagawad Manuluso, naghahanda man daw yan. Dahil ko pa daw yan na pamistan. Kung naghahanda man, di pwede mo man na pamistahan, magdara ng dawag silupin. Or plastic bag. Ang napapamistan ko dyan kay ito si dating Consul Junji Fortuna. Ayun, naghahanda man yan. Oo, tindahon yan. Ayan lang. Minsan ba yan, di ba, ang politiko pag mayo naman sa posisyon, dahil naman naghahanda. Pero ang iba, sige-sigan handa. Duwang bagay siya naman. Ngunit ang tugtog na bagay dyan, sabi ni Pading Cha, daw gunta daw. Anong title kayo pa di? Ha? Oh, yan daw. Hindi ilardi ano sa labila. Ayan lang ang mga pag ginalo-halo ita pa music ikakat man sana kang Facebook. Dahil wala. Ay, sa bagay vehicle sa dedicated Mamundoon man yan, ngunyan na mauran. ayan dedicated ko man yan sa agom kong solo-solo kay Ma'am Clemencia Balanglim. Maray kong si Digimanding Living. Si Digimanding Clean Living. Okay. Hindi ang kantang yan, pero no more living. Maray pa mag-interview ka lip katong local official sa Eriga sa kataga Prime Water. Kung yan kaya ayaw na ko nag-design CIP. Ayaw ka dyan ki-director. Nagalat ko si Regional Director Augusto Maglungsod ka na National Commission on Indigenous People nagluwas sa subot. Balik man. Paano man? Anong issue mo niyan dyan? Matitius. Kapag tiyosan ka mga tugang niya Commission on Indigenous People, NCIP, ano ang sayang magiging solusyon sa grabing kapag tiusan na namamati ngunyang kan mga IPs? niya. Yan, okay.
Saro yan sa mugaw na effort. Ano nantik ang sweldo mo? Programa, kanin CIP. Ano nantik ang sweldo mo? Pwede man pagtagabawasan para ipanao sa NCIP. So, ini mo na tabi karon lang dyan sa kuyang mga herat na informasyon. Maligigdi sa opisina ka na NCIP. Ini man si Philip Maracena, RPN, Radio Ronda. Salamat! Kay paring Philip Baracena. Garo na tapos naman si Philip, tapos naman si Josie. Musika, dedicated ko sa sakuyang sulusulong ako, si Mrs. Clemencia Balanglim. Kami po, mahanap buhay, oras 10:27 in the morning. Ano oras na ni? Hatod kan sa toya pong mga sponsor. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-On, bagong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-On, bagong gumagabloom. Charm Fat-On, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine, believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starwax, Starwax Wax. Starwax, Starwax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starwax, Starwax Wax. Kita na to the max. Starwax
Wax, ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko Trisol, ay very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, aking pinagkakaingatan. Madalain kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Backbone, bagong gumagabloom. Charm Backbone, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Backbone, bagong gumagabloom. Charm Backbone, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bueno mga tugang, balik kita sa satoy apong programa. Sa mga Facebook Live viewers mi, good morning. Sa mga nakaantabay sa mga transistor radio, good morning sa inyo po. Sa mga may kapistahan, happy fiesta. Sana po happy fiesta po sa inyo, kabos. Especially dyan sa mga pamilya Simbulan. Kay Mayor Fer Simbulan. Sa mga local official. As in sa mga nakaantabay sa tuya dyan, ano. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday.
May you have many more birthdays to come. Paabutan ko man po nin happy wedding anniversary. Ang mabuot na mag-agong na si former Congressman Sal Portono Sr. and former Congresswoman Jocelyn Portono kan inapatan nabo Camarinesor kan Rinconada area na nagsiselebrate man kan sa endang wedding anniversary. Happy wedding anniversary po sa endo. More power po and God bless you more. Sa mga mag-aragom na celebrate man kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary sen. Sa mga oras ni, sa mga misis nagdidisponer, mga mister nagdidisponer na po ng pangutuhan. Sana makadisponer man po kamo. Kadipisil talaga ngunyan po kan sa tuyang pagbuhay. Kadipisil po makadisponer ng panapna ngunyan. Kadakol pa manggiraray pong mga kababayan kita nagtitios. Sige ang haranap-hanap kang 20 pesos na kilo nin bagas na ipinangako po ni President Bongbong Marcos pero masakit po. Masakit makahanap ni 20 pesos na kilo nin bagas sa mga panahon na ini. Kaya mahal pa manggiraray po ang kada kilo kan bagas. Dawa sa ina lugar. Hoy, mag-ingat kita sa oran, ano? Sige po ang oran. Magdarang payong kung maluwas, magkopya or mag-jacket. Bawal magkasakit, mahal po ang bulong, mahal ang bayad sa ospital, mahal ang bayad sa doktor. Sa mga driver na mga nagmamaneho mo niyan, ingat, luway-luway lang po sa pagmaneho. Slippery when wet, malas pagbasa, ang tinampo, ano pa rin siya. Kaya dapat ingat-ingat manggiraray po kita. Masakit na kung kaskasiro biglang na-overtake, baka magbaralintungan sa indo pong sasakyan. Ay kawawa kan mga pasahero po nindo. Kawawa naman. Kaya dapat likay-likay po kita sa tuya pong pagmaneho. Kan sa tuya pong mga behikulo, lalo nang nagpapara oran-oran, basa po ang tinampo. Slippery when wet. Malas pagbasa. Antinampo. Yan. Okay. Okay, good morning man sa mga Bombay na mahilig utang. Diba saan ka mo nakakabot digdo sa may tungod tapading dyan, ang mga Bombay. Bagay pa lang si hermanang nakasalming na parang dyan. Garo siya si Gretchen Barreto, pag nakasalamin na, Hermanang Marisa, bagay ka pala na nakasalamin. Garo, Gretchen Barreto. Nahiling ko naman sa condominium niya sa Cyprus. Nakasalamin siya. Uy, sa
Sa mga negosyante ta, mga paratindang tilapia, good morning. Ano ba dyan, sibot-sibot pa kakikis-kis kan mga tilapia. Ta, gusto kan mga parabakal po ning sira, limpyado ng daraw ninda sarong ninda. Itong kinaliskisana. Tinaranggalan na ning asang, saka malinig na, re-review na sana, ta, mapagalman pagparakis-kis kan mga sira. May nailing ako pa di, pagkadar na kulang sirang karpa, inapot ko kung gulano, 450. Hindi niya ako, dahil kaya kaning padara ni Mrs. O, kaya tilapia na lang na sa radit, 60 pesos ka ba nga? Sige, sanang mahal baga pa di, miskin yung mga sirata sa tabang. Good morning man kay Jojo Piñahuas. Good morning man kay Manoy Leo Lucena. Kan Santa Cruz Sur, Iriga City, nakantaway sa mga oras na ini. May na ramragman ki Mayor Ray Lacoste, ano? Kan Buy Camarines Sur. Nag-prepare naman po kan padang-adang na pintakasi kan senda pong Banwaan. Kumusta na daw ang mga big time project digdi sa Iriga City ni Mayor Rex Oliva? Ano daw po nitong big time project ng dakulang mall mag-start naman kan ano ni kan construction para dagdag empleyado po duman sa mga taga-Iriga. Kumusta na daw itong planong magbugtak ng kumpirang eskalon na commercial building harang ni dyan sa may party kan PNP headquarters? Kumusta na daw sa big time project ni Mayor Rex na magkaigwa kita ng city, hospital, and city colleges or public colleges? Nangungumusta sa lamang kami, Mayor Rex. Katibaan nga niya ako, nag-i-start na, ikabarita mi lamang. Oy, kumusta ko man? Good morning kay City Administrator. Attorney Ramon Maharlika Wapirina, alias Attorney Wapo.
Ngayon na mga tugang, Aratyan, mabalik kami. Ilagod lang ang hanap buhay ni Paring Cha. Pagkatapos ka mga hanap buhay, balik na naman kita sa programa. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumarada ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bamong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine, believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapakipakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Bueno mga tugang, balik kita sa programa 9 minutes before 11 o'clock in the morning. At yan pag alas 11 mga tugang, sa hindi man na mga kaibanan sa programang Halo-Halo Espesyal, si Karondang Bani Tataro. Mga tugang, may barita na sa rodang 15 anyos na minor de edad ang nagsumbong sa kwerpo di pulisya na siya biktima nin panlulugos. Pangyayari duman man sa China, lolo dinidnapan sa iyang sariling makuapo para dapo gibo na pambayad sa dagmang na pagkakautang kainin. Ano na tayo di sa ibabaw kang kinaban. Ano po? Bueno mga tugang, si mga misis, kung nakadisponer ng panapna, magsapna na po. Taod-to na naman. Si mga mayong panira, magtagagotos-gotos na po kamo dyan. Dahon kamuti. O, labo nina nindo, kung daiman, alsumina nindo. Dawa yan na, dahon ng malunggay, masiram na po yan na alsuman. Ang importante, igwa lang po mailaog sa satuyang mga buros. Sa panahon na ining talagang tingating. Laway-laway na ako mga tugang mapaaram sa programa. Sa lado teknikal, ang sa kuyang partner, ang sa kuyang idol, Cap Charlie Binaobra. Pirmi pong antabayanan ng sa iyang programa kada Domingo. Aga asin man hapon. Ang sa iyang ballroom special. Sig and dakol kan mga listeners and viewers. Yan man sa information digdi si Ricky Sagayap. Duman si Tony Saison o si Bert Cabrillas. Tony Saison Tapos yan man duman si Chief Abby Lindon Turalio. Ang pinakahobi na chief technician sa enterong Kabikulan. Iyo pa ang pinakagwapo. Pinakamabuot pa. Ano daw kung mapatagay-tagay man lamang si Chief? Dahil pa baga nagpapamati si Chief kung mapatagay-tagay duman sa may transmitter. Pagal pa rugado pa kaya kamo paring siya. Oy, salamat sa engineering department kan RPNDC kay Iriga. Kay paring Cha Binaobra and kay Chief Engineer Lindon Turalio at kay Engineer Joe R. Malnegro and kay Engineer Blas at kay Boss Robertson Ong
kan RPN Manila, CNN Philippines, si Sir Gian, pagpasyar digdi sa Iriga, daradaraan mga imported, mga haling Canada ng spare parts na pinagkabit sa transmitter kan RPN radio station. Salamat na maraya, milyon tang sa endo. Kaya po, malinaw po kitang naantabayanan sa mga transistor radio. 1332 kHz sa American Kansendong mga radyo. RPN DCKI, buhay na buhay. Makusog ang signal. Nadadalang pa sa gabos na social platform or media platforms. Nadadalang kita sa Google, sa YouTube, sa Twitter, sa Facebook and RPN DCKI. Sa radyo or sa mga sa mga cellphone po, pwede kaming maantabayan ng panindo sa rpn.radio. Hanapon lang ang DCKI Iriga City. Maluwas na dyan ang sa mo yung mga programa. Sa 12 provincial radio station, mapili lang kamo kung gusto nindong dangogo ng mga programa. Salamat po sa top management kan RPN DCKI, asin man kan local management, sa padagos na pagserbimi sa publiko sa Iriga City, Bicol Region, Camarines Sur, Rinconada. Sa luwas sa Philip Baracena, ang tabayanan po, masunod na halo-halo special with Karundang Bani Tataro. Hindi po si Joey Lim, Diyos